Perdon. Y awe den e corant ingles Daily Mail a sali publica cu e atleta mihor paga di mundo, esta Floyd Mayweather Jr., tin e posibilidad di bringa cu Pacquiao dia 13 di september na Las Vegas y gana e pago mas grandi den historia di boxeo, esta 200 miyon, y cu pay-per-view por yega te 400 miyon di dollar. Siguidor di boxeo internacional ta bisa, si e pelea no tuma luga aki, e no tuma luga mas. Ok? Ban spera cu por tuma luga aki. Y fin di siman tin torneo di biliar, bola 9, cu a conta cu hungador di exterior tambe. Un total di 57 hungado a hunga den torneo di bola 9, cu a conta cu 50 hungado masculino y 7 femenino. Den categoria dama, Gislaine Koch a gana Marcia Cherino den final pa gana e medaya di oro. Den caballeros, e venezolano Sanchez a pasa den diferente laman bruto pa gana finalmente di Ryan Rampersad den final, pa bira ganador di medaya di oro. Pa Aruba, despues hopi aña, cu nos mira 40 hungado inscribi, di hende homber, cu ta hopi, y nos tin 10 hungado di afo, 2 di Venezuela, 4 di Bonaire, 4 di Corsou. Nos mes a sorprendi cu hungado di afo, pasobra no ta un torneo plania internacional, ta mas bien un torneo pa ranca sali entre hungado local, pero a lanta un interes di afo, y logicamente nos kier competi cu hungado di afo, anto ta bon mini pa competi cu nos. Ta bon pa biliar tambe, no? Mas hungado di afo, no? Si, claro. Di Venezuela, por ehempel, un hungado cu a gana, un hungado cu a hunga final Panamericano 2002, y otro hungado tambe, un hopi bon hungado di Venezuela, cu pa nos, como hungado local, ta un bon competencia pa purba cu e nivel ta. Un torneo di nivel halto, si? Si, paso di Corsou tambe si bo wak, Guy Newhuizen, Cabin Jeffrey, ta campeon di bola 9 di Corsou. Hungado cu ta aki bay un Panamericano. Bonaire tambe, a bin cu dos bon hungado, hungado cu a caba di bin campeonato mundial junior y tambe hungado cu ta number 1 di Bonaire, Abdul. Dus dos bon hungado di Bonaire, dos bon hungado di Corsou, dos bon hungado di Venezuela, cu man, e bataya tambe ta basta bon. Bataya fuera. Dama na localmente interesa bolbe lanti pa biliar, Dito? Si, bo damas ta hopi aña keto, no tabatin campeonato pa damas. Ja, ami a purba invita damas, eigenlijk nos kier asina un mix, pero mirando cu nos a eigenlijk nos era 8, un a cay afo anochi, nos a bisa cu laga nos hunga algo entre nan, pa nan vel, y tin di nan awe meta bisa cu tin 8 aña sin hunga, otro tin 4 aña sin hunga, dus e mester bin back, mester kita frustro, mester train, pero nos ta sigur cu lo bay tin algo bon aki pa damas, pasobra nan di hopi smaak. Francisco Garcia di Venezuela tambe cu tanto Aruba como Venezuela ta conta cu hungado di bon nivel. Bueno, Aruba tiene muy buenos jugadores. Aruba y Venezuela tienen un nivel muy parecido en cuanto al pool. Lo único es que es cuestión de práctica, pues a veces se deja un poco de practicar y los niveles bajan un poco, pero Aruba y Venezuela en cuanto a jugadores tienen muy buenos jugadores. Bon, biliar tin bon ambiente, tin bon wega di biliar tambe, pabien na organisador.